Oke, ini kami udah habis maghrib, sudah salat maghrib. Jadi masih dalam kampan. Kami bermalam ini. Nah, lampu ini teman-teman, ini lampu solar cell nih, saya pasang nih. Solar cell, satu buah lampu dengan aki 8 ampere. Nah, kita lihat keheningan malamnya. Nah, ini perbukitan malamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak nampak, gelap. Di bawah juga gelap. Nah, cahaya emang nggak ada. Ada mie, ada masak nasi.